օրհնում ենք մեր Жасմին քրոջը, մի փոքր ուզում եմ ներկայացնեմ մեր Жасմին քրոջը, ովքեր չեն ճանաչում։ Жасմին քույրը իմ սրտակից քույրիկն է առաջինը, շատ սիրում եմ իրեն, Աստուած մեզ միացրեց եւ ինչպես այր ու կին, նույնպես ինձ թվում է հոգեւորներին, երբ որ Աստուած ասում է, որ միացրեց, ոչ ոք չի բաժանի, նույնն էլ հոգեւոր քույր եղբայրներն են, երբ որ Տերն է միացնում, դա օրհնուած է, օծուած է, փառք Տիրոջը մեր միաբանության համար։ Ամեն։ Նաեւ ասեմ, որ մեր Жасմին քույրը շատ օծուած ընտանիքից է դուրս եկել, իր պապերից սկսած, բացի ձեր հայրիկը, ես գիտեմ, ձեր պապերը նույնպես ծառայել են, Աստծուն սիրել են, բոլոր ձեր սերունդը եւ սերունդէ սերունդ Աստուած օրհնել է ձեզ, փառք Տիրոջը։ Բայց մասնավոր ուզում եմ ասեմ, որ ձեր հայրիկը Սամուէլ Դոկտորյանը շատերիս կողմից ճանաչուած եւ սիրուած անձնաւորութիւն, որ իր հետքն է թողել ամբողջ պատմութեան մէջ, իր ապրած, մինչեւ այսօր լսում են նրա մարգարէութիւնները, գրքերն են կարդում եւ դեռ ուսումնասիրում են, դեռ մարգարէութիւններ կա, որ սպասում ենք, որ պիտի կատարուեն։ Փառք Տիրոջը նման օծուած մարդու համար եւ որ դուք իրա դուստրն էք եւ ես հաւատում եմ, որ նաեւ օծութիւնը ձեր վրայ է փոխանցուել։ Բազմիցս ասել եմ, որ ես տեսնում եմ այդ ավետարանչի պարգեւը, որ ձեր վրայ նոյնպէս փոխանցուել է, մեծ սէր նաեւ։ Thank you. Այսօր ուզում ենք սիրով լսել, Жасմին քույրս, ձեզ Հովհաննէս Ավետարանի երկրորդ գլխից, ինչպես բոլոր քույրերը գիտեն, սերտողութիւն ենք անում ամբողջ Հովհաննէսի Ավետարանը եւ հասել ենք դեռ երկրորդ գլուխը։ Սիրով կլսենք, խօսքը տրամադրում եմ ձեզ, օրհնում եմ Տիրոջ անունով, թող Տերը առաջնորդի ձեզ։ Ամեն, ամեն, կու գանք Յիսուսի անունով, կու գանք քեզ պաշտելու, Տէր, կու գանք լսելու քու խօսքը, Տէր, դուն բաց քու խօսքը, Սուրբ Հոգիով մեզի հասկցուր քու խօսքը, Տէր, քանի որ շատ բաներ կան, որ դուն կ'ըսես՝ կանչէ ինծի եւ քեզի պիտի ցցնեմ նոր բաներ, որ չես գիտեր։ Ճիշդ այդ սրտով, այդ մտքով մեր սիրտը բաց, միտքը բաց այսօր, որ ինչ կ'ուզես ըսել մեզի քու խօսքովդ, քու խօսքդ, Տէր, զօրութիւն է։ Այսօր քու խօսքդ նոր ողորմութիւնով եւ նոր շնորհքով կ'ընդունինք, ով Տէր Յիսուս, եւ անգամ մը եւս կը բանանք եւ կը կարդանք։ Օրհնէ ամէն մէկ լսող եւ ամէն մէկ տեղ, որ, ով Տէր Յիսուս, այս կերպով կրնանք իրարու միանալ, ինչ մեծ, զարմանալի բան մըն է, այո, կը գործածենք քու փառքիդ համար։ Օրհնէ, ով Տէր Յիսուս, Վարդուհի քոյրը եւ զինքն ալ զօրացուր, իր բերանը բանայ եւ ինչ որ լեցնես խօսի եւ, ով Տէր Յիսուս, կրակի պէս, կրակի պէս այրէ այդ տեղերը, որ պէտք ունին այրուելու։ Տէր Յիսուս, կ'աղօթեմ այս բոլորը Յիսուս Քրիստոսի անունով, քու անունով կու գանք, Տէր, դուն հոս ներկայ ես, քանի որ երկու կամ երեք հոգի ըսիր, որ իմ անունովս երբ որ կու գաք, ես հոն ներկայ եմ։ Ամեն եւ ամեն։ Ուրեմն, Վարդուհի քոյրը երբ որ խնդրեց ինձմէ եւ ըսաւ ինձի, որ երգ մը երգեմ, այս երգը միտքս եկաւ, ես Էլմաճեան երգարանը շատ կը սիրեմ, ասով մեծցայ պզտիկութենէս եւ առաջին համարը պիտի երգեմ միայն, որ կ'ըսէ. «Անուշ է անուն Յիսուսին, որքան քաղցր հնչէ ականջին, ով կը փրկէ սիրտս լիովին, սիրուն անուն իմ Փրկչին, Յիսուս, ինչ անուշ անուն, Յիսուս, ամէն օր ես նոյն, Յիսուս, թող սուրբեր երգեն, արժանի ես գոհութեան»։ Այո, Յիսուսի անունով կու գանք, Յիսուսի անունի մէջ զօրութիւն կայ, Յիսուսի անունը կը կանչենք մեր նեղութիւններու մէջ եւ այդ անունն է, որ ամէն մարդ պիտի փառաւորէ, օր մը զինքը պիտի ծունկ կրկնէ եւ Յիսուսի անունով կը ողջունեմ ձեզ։ Երբ որ կը կարդայի երեկ անգամ եւս Յովհաննու երկրորդ գլուխ եւ այսպէս կ'ըսէ. «Ու երրորդ օրը հարսնիք մը կար Գալիլիայի Կանա քաղաքը։ Եւ Յիսուսի մայրը հոն էր։ Երբ որ նայեցայ, այո, ես Կանա քաղաքը քանի անգամ գացեր եմ հօրս հետ, եւ երբ որ նայեցայ, Գալիլիայի քաղաքներէն մէկն էր, ուրեմն Գալիլիայի ծովէն կամ Կափառնայում, որ Յիսուս հոն կ'ապրէր ատեն մը, Պետրոսի տունը հոն էր, Կափառնայումի մէջ, անտեղէն կ'ըսէ 32 վայրկեան, անշուշտ քշելով, բայց շատ անգամ մարդիկ քալելով որ կ'երթային, կ'ըսէ կը տեւէր կարելի է 7-էն 8 ժամ քալելով, որ պիտի երթային հարսնիքի, կամ կարելի է էշերով, կարելի է տարբեր տեսակ, եթէ շատ բան էին, հարուստ էին կառքերով, բայց Գալիլիայի քաղաքներէն մէկն էր Կանայի քաղաքը։ Եւ շատ կը լսենք ասի, քանի որ Յիսուսի առաջին հրաշքը, որ գրուեր է այդ իր մասին, հոս պիտի կարդանք։ Յիսուս ալ կանչուեցաւ այն հարսնիքին ու իր աշակերտներն ալ։ Հոս երբ որ կարդացի, ըսի. «Տէր, դուն կը սիրես ըլլալ ժողովուրդի մէջ, խնջոյքի մէջ»։ Շատ անգամ ինք եւ իր աշակերտները կը կանչուէին ճաշերու տուներ, ճաշերու տարբեր տեսակ տեղեր, բայց հոս ալ հարսնիքին կանչուեցան ինք եւ իր աշակերտները, եւ Յիսուս ոչ չըսաւ, գնաց, քանի որ հարսնիքը այդ երկու հոգիները իրարու գալով միասին ատի մեծ խնջոյք կ'ըլլար, եւ Աստուած ինքը ըրաւ, Ադամ եւ Եւան իրարու բերաւ եւ ըսաւ որ գացէք, շատցէք եւ աշխարհը լեցուցէք։ Ուրեմն այս հարսնիքին Յիսուս ինքն ալ գնաց։ Յիսուսի մայրը հոն էր։ Ուրեմն Յիսուսի մայրը կ'երեւայ գացեր էր, որպէսզի օգնէ կամ ինքն ալ հրաւիրուած էր, բայց լուր ունէր, որ ինչ կը պատահէր հարսնիքին մէջ։ Այս ալ շատ հետաքրքրական է, քանի որ ուրեմն ըսեր էր, որ իրենց մօտ անձ մը պիտի ամուսնանար, հարսնիքը պիտի ըլլար, եւ Յիսուսի մայրը լուր ունեցաւ, որ գինին պակսեցաւ։ Հիւրերը լուր չունեցան, բայց Յիսուսի մայրը լուր ունեցաւ։ Եւ առաջին տեղը, որ Յիսուսի մայրը վազեց, Յիսուսի եկաւ։ Եւ կը սիրեմ անիկա, քանի որ Յիսուս եւ իր մայրը, այո, ինքը շատ կը հոգար իր մօրը վրայ, երբ որ խաչին վրան էր, Յիսուս ըսաւ Յովհաննէս առաքեալին. «Ահա քու մայրդ», իր այդ առաջին զաւակի պարտականութիւնը տուաւ իր ամենէն մօտ աշակերտին, Յովհաննէսին, եւ հոն տեղը կը տեսնենք, որ Յիսուս կը հոգար իր մօրը վրան։ Բայց հոս, երբ որ իր մայրը իրեն եկաւ եւ ըսաւ. «Գինի չունին, գինի չունին, գինին վերջացաւ»։ Կը տեսնենք հոս տեղը զարմանալի բան մը, որ Յիսուս դառնալով անոր ըսաւ. «Ով կին, դուն ինծի հետ ի՞նչ բան ունիս։ Իմ ժամանակս դեռ հասած չէ»։ Ի՞նչ ըսել է «ինծի հետ ի՞նչ բան ունիս», Յիսուս ըսաւ իրեն։ Բայց հոս տեղը կը տեսնենք, Յիսուս ըսաւ իրեն. «Ի՞նչ ունիս ինծի հետ»։ Բայց Յիսուսի մայրը գիտցաւ, որ երբ որ Յիսուսի երթայ, Յիսուս պիտի չի մերժէ իրեն։ Պիտի չի մերժէ։ Եւ Տէրը կ'ըսէ. «Եկէք ինծի, եկէք ինծի, բոլոր յոգնած բեռնաւորուածներ»։ Եւ հոս կը տեսնենք Յիսուսի մայրը Յիսուսի եկաւ։ Եւ մայրը Յիսուսի շատ բաներ չէր ըսեր, այդ սկիզբները, որ կը կարդանք Մատթէոսի մէջ, երբ որ Յիսուս ծնաւ, երբ որ այդ տեղը եկան հովիւները, եկան վերջը թագաւորները իրենց տունը այցելեցին եւ բերին նուէրներ այս մանուկին, կ'ըսէ այս բոլորը Յիսուսի մայրը իր սրտին մէջ կը պահէր։ Ուրեմն հոս երբ որ իրեն ըսաւ գինի չունին, գիտէր որ երբ որ իրեն երթայ, Տէրը, այո, Յիսուս մարդ էր եւ Աստուած էր նոյն ատեն։ Եւ հոս կը տեսնենք, որ գիտէր, որ ինքը ինչու եկեր է, քանի որ ըսաւ իրեն, որ ով կին, իմ ժամանակս դեռ հասած չէ։ Ի՞նչ բան ունիս ինծի հետ։ Շատ զարմանալի է, կ'ըսեմ, Տէր, գիտէիր, որ քու ժամանակդ հասած չէ, բայց Յիսուս առանց Հօրը բան մը չէր ըներ։ Ուրեմն Հայրը այդ վայրկեանին խօսեցաւ Յիսուսի, կը հաւատամ, որ ըսաւ, որ գինի չունին, դուն կարող ես ընելու այս հրաշքը, թէ մարդ էր Յիսուս եւ թէ Աստուած էր Յիսուս։ Երբ որ իրեն ըսաւ. «Ով կին, դուն ինծի հետ ի՞նչ բան ունիս, ժամանակս դեռ հասած չէ», իր մայրը առանց ըսելու որ ինչու ինծի կ'ըսես ով կին, մամադ եմ, չե՞ս գիտեր ինծի, քանի որ տեղ մը Յիսուս ըսաւ որ ով է իմ մայրս, ով է իմ քոյրերս, եղբայրներս, քանի որ ունէր քոյրեր, եղբայրներ այս աշխարհի վրայ։ Մարդիկ ասի չեն հասկնար շատ անգամ եւ կ'ըսեն. «Օ, Մարիամ ուրիշ զաւակ չունեցաւ»։ Չէ, յստակ կերպով կ'ըսեն հոն տեղը Տէրոջ խօսքի մէջ, որ կ'ըսէ, ահա իր քոյրերը եւ եղբայրները, եւ եղբայրներուն անուններով կ'ըսէ, մեզի հետ են։ Յիսուս ինչպէ՞ս այսպէս կը խօսի տաճարին մէջ։ Երբ որ մենք կը կարդանք հոս, առանց տատամսելու, իր մայրը, Մարիամ, հոս չ'ըսեր, բայց մայրը, Մարիամ, գնաց սպասաւորներուն ըսաւ։ Շատ մեծ մի քանի խօսքեր են, որ շատ կարեւոր խօսքեր ըսաւ։ Ինչ որ ձեզի ըսէ, ըրէք։ Այսօր Տէրը քեզի եւ ինծի ալ նոյն խօսքով կ'ըսէ. «Ինչ որ Տէրը խօսի քեզի, ըրէ»։ Սամուէլ մարգարէն, երբ որ պզտիկ էր, կը նստէր էր հոն եւ ալ դեռ չէր գիտեր Աստուծոյ ձայնը, եւ կանչեց իրեն. «Սամուէլ, Սամուէլ», անունով Աստուած կանչեց իրեն, վազեց Հեղին քահանային եւ ըսաւ որ զիս կանչեցիր, քանի որ անչափ յստակ լսեց Աստուծոյ ձայնը։ Եւ Աստուած անգամ մը եւս կանչեց իրեն։ Հեղին ըսաւ. «Ես չի կանչեցի, գնա, ետ գնա»։ Նորէն գնաց, նորէն լսեց Աստուծոյ ձայնը, նորէն վազեց, եւ Հեղի մարգարէն կամ քահանան ըսաւ իրեն. «Երբ որ անգամ մը եւս լսես, ըսէ. "Խօսէ, Տէր, քանզի քու ծառադ մտիկ կ'ընէ"»։ Այսօր դուն եւ ես, երբ որ Տէրը խօսի մեզի, պէտք ունինք մտիկ ընելու իրեն, եւ ինչ որ ըսէ մեզի, հնազանդինք։ Հնազանդինք։ Երբ որ մէկուն counsel կ'ընես, երբ որ մէկուն կու տաս խօսքեր, որ քեզի կը հարցնէ. «Ի՞նչ ընեմ աս վիճակիս մէջ»։ Երբ որ իրեն կ'ըսես բան մը, որ գիտես, կը հաւատամ որ դուն այսպէս պէտք է ընես, երբ որ յաջորդ անգամ զինք տեսնես եւ կ'ըսես իրեն որ ըրիր այդ բանը, եւ երբ որ կ'ըսէ որ չէ, գիտես, ժամանակ չունեցայ կամ չեմ գիտեր, չուզեր բան, չես ըսեր իրեն յաջորդ բան մը, քանի որ պէտք է քեզի առաջին խօսքդ որ իրեն տուիր, իբր իրեն counselor, իրեն միտք բերող բան մը որ ինքը քեզմէ հարցուց եւ դուն իրեն ըսիր որ եթէ այսպէս ընես, քեզի պիտի օգնէ այս վիճակի մէջ, եւ քեզի մտիկ չըրաւ, երկրորդ իրեն նշան մը չես տար։ Աստուած ալ երբ որ մեզի կը խօսի, մեզի կու տայ իր պատգամը կամ կ'ըսէ մեզի բան մը, երբ որ Տէրոջը խօսքը կը կարդանք, երբ որ կը լսենք իրմէ եւ գիտենք որ բան մը պէտք է ընենք, երբ որ չի հնազանդինք, ես կը հաւատամ որ երկրորդ բանը չ'ըսեր մեզի, կը սպասէ որ առաջինը քեզի ըսի, հնազանդիր անոր։ Հոս կ'ըսէ, սպասաւորներուն ըսաւ. «Ինչ որ ձեզի ըսէ, ըրէք»։ Եւ հոն վեց հատ քարէ կարասներ դրուած էին, վեց հատ։ Հրէից մաքրուելու սովորութեան համեմատ, որոնց ամէն մէկը երկու կամ երեք մասը բան կ'առնէր։ Ուրեմն ամէն մէկը արդէն կարասները մեծ կարասներ էին, ուրեմն ժամանակ տեւեց մինչեւ որ հնազանդեցան Յիսուսի ըսածներուն։ Եւ իրենք, երբ որ Յիսուս ըսաւ անոնց, եւ այդ վայրկեանին ես կը հաւատամ որ Աստուած խօսեցաւ Յիսուսի, քանի որ Յիսուս ըսաւ. «Ես բան մը չեմ ըներ առանց իմ Հօրս»։ Եւ ինքը հնազանդեցաւ իր Հօրը, որ ըսաւ իրեն. «Այո, դուն կը խորհիս որ ժամանակդ հասած չէ, բայց այո, այս հրաշքը ըրէ ճիշդ հոս, քանի որ մարդիկ քեզի պիտի հաւատան»։ Եւ այդ մարդիկը որոնք էին, պիտի տեսնենք հիմա։ Երբ որ Յիսուս նայեցաւ այդ կարասներուն, ըսաւ անոնց. «Լեցուցէք այդ կարասները ջրով»։ Ջրով, միայն ջուր լեցուցէք այդ կարասներուն մէջ։ Շատ անգամ, երբ որ կ'երթանք մենք հարսնիքներու, ես շատ անգամ այդպէս տեղեր գտնուեր եմ, որ մարդիկ կ'ըսեն ինծի, «Խմէ գինին», կամ այս, ես կ'ըսեմ իրենց, «Եթէ Յիսուս շինեց այս գինին, բոլորը կը խմեն»։ Բայց երբ որ մարդիկ կը շինեն գինին, զգուշութիւնով կը խմեն գինին։ Հոս Յիսուս ըսաւ իրենց. «Լեցուցէք այդ կարասները ջուրով»։ Եւ այս սպասաւորները հնազանդեցան Յիսուսի ու լեցուցին զանոնք մինչեւ բերանը։ Այդ ալ շատ գեղեցիկ բան մըն է։ Երբեմն մարդիկ կը լեցնեն սուրճ կամ ջուր կամ մեզի համար, եւ կարելի է չեն լեցնել լման, ես կը սիրեմ լեցուն։ Կ'ըսէ Յիսուս, բանի մէջ կ'ըսէ Սաղմոս 23, ինքը կը լեցնէ մեր գաւաթը եւ վրայէն նոյնիսկ կը թափի, մեր գաւաթը լեցուն է Տէրոջմով, երբ որ Տէրը կը լեցնէ, հոս գացին եւ կ'ըսէ, ասոնք լեցուցին զանոնք մինչեւ բերանը։ Մինչեւ բերանը։ Կը սիրեմ այս սպասաւորները, որ ըրին ինչ որ Յիսուս իրենցմէ խնդրեց։ Եւ ըսաւ անոնց. «Հիմա հանեցէք ու սեղանապետին տարէք»։ Մէջէն հանեցէք ինչ որ լեցուցիք եւ սեղանապետին տարէք։ Հոս ուրիշ բան մը։ Անոնք ալ տարին, առանց ըսելու որ մեզի պիտի պատժէ հիմա սեղանապետը, քանի որ ջուր պիտի բերենք իրեն, առանց տատամսելու հնազանդեցան Յիսուսի ըսած խօսքերուն, քանի որ Յիսուսի մայրը ըսաւ իրենց. «Ինչ որ ըսէ ձեզի, ըրէք»։ Եւ առին, երբ սեղանապետը, երբ գինի եղած ջուրին համը առաւ, եւ չէր գիտեր ուրկէ է ըլլալը, բայց սպասաւորները, որոնք ջուրը քաշեր էին, գիտէին։ Սեղանապետը կը խօսի փեսային ու անոր կ'ըսէ. «Ամէն մարդ աղէկ գինին առաջ կը մատուցանէ»։ Ուրեմն ոչ թէ միայն ջուրը գինիի փոխեց Տէր Յիսուս Քրիստոս, հրաշքը ըրաւ Կանայի քաղաքին մէջ, հապա աղուոր համով գինի շինեց, որտեղ սեղանապետը զգաց, որ ասի տարբեր աղուոր բան մըն էր, քիչ առաջուայ գինիին չի նմանիր։ Ուր որ Տէրը կը դպնայ, ինքը հրաշքը կը գործէ եւ զարմանալի բաներ կ'ընէ։ Ամէն բան Տէրոջը ձեռքը երբ որ կը դպնայ, Տէրոջը գործը երբ որ մէջն է, միշտ լաւ է, քանի կ'ըսէ, երկինքէն Հայրը կու տայ մեզի լաւ պարգեւներ, լաւ պարգեւներ։ Ուրեմն աղէկ գինին, կ'ըսէ, ամէն մարդ աղէկ գինին առաջ կը մատուցանէ, ու երբ խմած կ'ըլլան, այն ատեն ատորնագոյնը, բայց դուն աղէկ գինին մինչեւ հիմա պահեցիր։ Անշուշտ այն ատեն, երբ որ սեղանապետը փեսային կը խօսէր, փեսան լուր չունէր, որ ինչ կ'ըսէ կոր իրեն։ Բայց սեղանապետը գիտցաւ, որ ասիկա տարբեր բան մըն է, լաւ գինի մըն է։ Յիսուս ինքը հրաշքներու սկիզբը զայս ըրաւ Գալիլիայի Կանա քաղաքի մէջ եւ իր փառքը յայտնեց։ Հոս շատ զարմանալի է, որ իր փառքը յայտնեց, այո, սպասաւորները տեսան, Յիսուսի մայրը անգամ մը եւս գիտէր, որ ասիկա Տէրը ինծի խոստացաւ այս մանուկը, եւ հիմա չեմ գիտեր ինչ պիտի ըլլայ։ Այո, իրեն վրան եկաւ այդ մարգարէութիւնը, որ քու սիրտդ պիտի խոցուի օր մը, սուրի պէս քու սրտիդ մէջ, եւ չէր գիտեր, բայց գիտէր, որ Յիսուս եկեր էր, մասնաւորապէս Տէրը զինքը ընտրեր էր եւ Յիսուսի միջոցաւ ինքն ալ օրհնուեցաւ եւ հոս տեսաւ։ Եւ այս վերջին տողը, որ կ'ըսէ, իր աշակերտները հաւատացին իրեն։ Ուրեմն հոս գիտենք, որ սկիզբներն էր, աշակերտները կանչեր էր, այո, որ եկէք, իմ ետեւէս եկէք, ամէն բան կարելի է, անչափ զգուշութիւնով կը նային աշակերտները։ Եւ հոս Յիսուս ինքը գիտէր, որ երբ որ հրաշքը գործուի, պատճառով պիտի ըլլայ, ոչ թէ միայն, օքէյ, հրաշք մը պիտի գործէր, բայց հոս կ'ըսէ, որ իր աշակերտները հաւատացին իրեն։ Անունները չի տար, որոնք աշակերտները, որ մէկ աշակերտներով ինքը գնաց այս հարսնիքին, բայց այս հարսնիքի հրաշքը, որ պատահեցաւ, Տէրոջը առաջին հրաշքներէն էր, եւ կ'ըսէ, որ աշակերտները հաւատացին իրեն։ Շատ անգամ Յիսուս հրաշքներ գործեց եւ ըսաւ, որ մէկուն մի ըսէք, գացէք, ցուցուցէք ձեր մարմինները քահանային, որ բժշկուեր էք, բայց շատ անգամ ալ կ'ուզէր, որ տեսնեն, որպէսզի հաւատան։ Ասկէ ետեւ Յիսուս Կափառնայում իջաւ։ Ուրեմն այն ատեն ինքը Կափառնայումի մէջ կ'ապրէր եւ Պետրոս ալ հոն կ'ապրէր, գիտենք անիկա։ Կափառնայումի երկիրը, քաղաքը մինչեւ հիմա կայ, բայց փլատակ է։ Չի կայ այլեւս հոն տեղը քաղաք մը։ Քանի որ երբ որ երթաս, փլատակները կը տեսնես եւ կ'ըսեն, որ օ, ասի Պետրոսի տունն էր, հոս եւ հոն մեծ սինագոգ մը շինուած է, որ կրնաս մտնել մէջը եւ տեսնել, բայց բոլոր փլատակները տուներ են կամ տարբեր տեսակ փլատակներ կան, եւ Կափառնայումի քաղաքը մտնելու այդ տեղը, որ դուռի պէս կը մտնես, կամ gate-ը, կամ, յա, մեծ դուռը, բոլորը փլատակ է ներսը։ Կը մտնես եւ կ'երթաս եւ կը տեսնես այդ տեղերը, բայց Կանայի քաղաքը, որ մինչեւ այսօր կայ, եւ երկու տարի առաջ, երբ որ հոն էինք մենք խումբով, երբ որ հասանք, գոցեր էին դուռերը, որտեւ հոն տեղը ճիշդ ուր որ կ'ըսեն Կանայի այդ տունը կամ այդ հարսնիքը եղած էր, հոն եկեղեցի շինուած էր, եւ գոցեր էին դուռը եկեղեցիին, եւ ես ալ խումբս շատ յուսահատ եղան, նեղուեցան, որտեւ իրենց կեանքի մէջ առաջին անգամ է, որ Կանայի քաղաքը կու գան, եւ երբ որ հօրս հետ գացեր եմ հոն, այդ Կանայի քաղաքի եկեղեցիին մէջ, հայրս աղօթեց տարիներ առաջ, գրեթէ 40 տարի առաջ, 85-ին, 1985-ին, եւ ըսաւ. «Պիտի աղօթեմ այդ բոլորին համար, որ կը սպասեն, որ Աստուած իրենց կողակից տայ, ամուսին տայ, տիկին տայ»։ Եւ ես եւ եղբայրներս հոն էինք, եւ Տէրը անշուշտ պատասխանեց իր աղօթքը եւ շատերու համար աղօթեց։ Այդ եկեղեցին կամ այդ քաղաքը մինչեւ հիմա Կանայի քաղաքը կայ։ Մարդիկ կ'ապրին հոն, կ'երթաս, խանութներ ամէն կողմ, ժողովուրդ ամէն կողմ, եւ ճիշդ Կափառնայում, այո, Կափառնայումէն պասով գացինք մենք անշուշտ, բայց ըսածիս պէս գրեթէ 8 ժամ է, եթէ պիտի քալես։ Եւ այդ քաղաքին մէջ Յիսուս շատ ժամանակներ անցուց, բայց կ'ըսէ, որ հոս շատ չի կեցան։ Ան զարմանալի է, քանի որ Յիսուս ասկէ վերջ գնաց Երուսաղէմ, որովհետեւ յաջորդ տեղը, որ պիտի շարունակենք, եթէ ժամանակ ունինք, Վարդուհի քոյրը չըսաւ ինծի, որ որչափ ժամանակ կու տաք սերտողութեան, եթէ կ'ուզէք հոս կենանք, 12-րդ համարը, եւ եթէ կ'ուզէք շարունակենք։ Շարունակի, Жасմին քոյր, շարունակի։ Okay, okay։ Ուրեմն, երբ որ կ'ըսեմ, որ հոս, գիտէք, Աստուծոյ խօսքը շատ յստակ կերպով մեզի շատ բաներ կ'ըսէ։ Այո, շատ բաներ կան, որ պէտք է Տէրը ինքը մեզի ցուցնէ, բայց շատ բաներ ալ գրուած են մանրամասն։ Հոս կ'ըսէ ասկէ ետեւ, հարսնիքէն վերջ, այսինքն, Յիսուս Կափառնայում իջաւ, ինք եւ իր մայրը ու իր եղբայրները, հոս յստակ կ'ըսէ, այո, իր աշակերտները իրեն եղբօր պէս եղան։ Իր աշակերտները իրեն հետ այնչափ ժամանակ անցուցին եւ ինքն ալ ըսաւ. «Ո՞վ է իմ հայրս, ո՞վ է իմ մայրս, ո՞վ է իմ քոյրս, անոնք որ իմ հօրս կամքը կը կատարեն»։ Բայց հոս ինքը, իր մայրը, իր եղբայրները եւ իր աշակերտները։ Ուրեմն աշակերտները, այո, եղբօր պէս եղան իրեն, բայց Յիսուս, իր եղբայրներն ալ գացեր էին այս հարսնիքին, հոս կը տեսնենք, բայց կ'ըսէ, շատ օրեր հոն չկեցան, գացին Կափառնայում, քանի որ յաջորդ տեղը կը գտնենք Յիսուս տաճարին մէջ։ Ուրեմն, 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Եւ Հրէից Զատիկը մօտ էր, ու Յիսուս Երուսաղէմ եկաւ եւ տաճարին մէջ գտաւ արջառ, ոչխար, աղաւնի ծախողներ ու ստակ փոխողներ ալ, որոնք նստեր էին։ Եւ չուանէ խարազան մը շինելով, ամէնը տաճարէն դուրս հանեց։ Ոչխարներն ալ ու արջառներն ալ եւ ստակ փոխողներուն պղինձները ցիրուցան ըրաւ ու սեղանները կործանեց»։ Այո, մեզի համար կարելի է խորհինք, որ շատ գեղեցիկ բան մը չէր, որ եղաւ տաճարին մէջ, բայց Յիսուս տեղ մը ըսաւ, որ իմ Հօրս տունը աղօթքի տուն պիտի կոչուի, եւ դուք ըրեր էք զանիկա գողերու կամ ամէն տեսակ մարդոց տեղ, քանի որ ասոնք նստեր էին բաղարջած այդ տօնը, որ Զատիկն էր, եւ իրենց ոչխարները կ'ուզէին ծախել մարդոց, քանի որ ոչխարը պէտք չէ ունենար որեւէ մէկ սխալ բան, եւ երբ որ կու գային, քահանաները կը քննէին եւ այնչափ մարդոց խաբելով, որ «Օ, քու ոչխարդ նօ, չես կրնար ասիկա զոհ բերել Տէրոջը, բայց նայեցէք, մենք ունինք ոչխարներ քեզի ծախելու», մարդոց սուտով եւ գողութիւնով դրամները կը գողնային, անոր համար, քանի որ տեղ մը կ'ըսէ, որ Յիսուս գիտէր մարդու մէջ եղած բանը։ Գիտէր, շատ անգամ երբ որ Տէրոջը կը մօտենաս, մի պահեր բան մը իրմէ, քանի որ արդէն ինքը գիտէ քու սիրտդ։ Ինքը սիրտդ կը տեսնէ, մօտեցիր իրեն, այո, ամէն խոնարհութիւնով եւ ըսէ, որ «Տէր, քեզի պէտք ունիմ, այո, կը տեսնես այս բանը սրտիս մէջ, դուն մաքրէ»։ Հոս երբ որ եկաւ Յիսուս, տեսաւ, որ ինչ կ'ընէին, տեսաւ, գիտէր արդէն, եւ պարան մը շինելով կործանեց, կ'ըսէ, անոնց բոլոր սեղանները, ցիրուցան ըրաւ, աղաւնի ծախողներուն ըսաւ. «Ասկէ վերցուցէք ասոնք, իմ Հօրս առուտուրի տուն մի ընէք, իմ Հօրս տունը առուտուրի տուն մի ընէք», եւ իր աշակերտները միտքերնին բերին, որ գրուած է. «Քու տանդ նախանձը զիս կերաւ»։ Ինչ որ գրուեր էր Յիսուսի կեանքին մէջ, եղաւ։ Քանի որ երբ որ կ'երթանք եւ Հին Կտակարանը կը կարդանք եւ կը տեսնենք այդ բոլոր մարգարէութիւնները, որ եղան Յիսուսի կեանքին մէջ, քանի որ երբ որ Յիսուս խաչին վրան էր, ըսաւ. «Ամէն բան կատարուեցաւ, ամէն բան կատարուեցաւ, ամէն տեսակ կատարուեցաւ», եւ կ'ըսէ, որ գրուած էր, որ միտքերնին բերին իր աշակերտները, որ իր տանը նախանձը զինքը կերաւ, քանի որ ինքը Տէրոջը տանը համար գիտէր, որ աղօթքի համար էր այս տաճարը։ Մենք պէտք է գանք Տէրոջը տաճարը զինք պաշտելու, երբ որ կը հաւաքուինք միասին։ Կ'ըսէ. «Վերջին օրերուն մի կենաք իրարու քով գալը», քանի որ պէտք ունինք իրարու հետ գալ, Տէրը պաշտելու, իրարու հետ ունենալ այդ սովորութիւնը, որ կրնանք fellowship, միասին ժամանակ անցնել Տէրոջը տանը մէջ։ Այն ատեն պատասխան տուին հրեաները ու ըսին անոր. «Ի՞նչ նշան կը ցուցնես մեզի, որ այս բաները կ'ընես»։ Պատասխան տուաւ Յիսուս ու ըսաւ անոնց. «Քակեցէք այս տաճարը ու երեք օրուան մէջ զանիկա պիտի կանգնեմ»։ Եւ այս խօսքը որ ըսաւ, իրեն դէմ գործածեցին, քանի որ ինքը այս շինուած տաճարին համար չէ որ կը խօսէր, հապա իր մարմնի տաճարին համար։ «Երեք օրուան մէջ զանիկա պիտի կանգնեմ, քակեցէք զանիկա, քակեցէք այս տաճարը», եւ իրենք ալ փորձեցին ընել անիկա, խաչեցին Յիսուս Քրիստոսը, եւ ինքը ըսաւ. «Երեք օրուան մէջ զանիկա պիտի կանգնեմ»։ Երեք օրուան մէջ յարութիւն առաւ Յիսուս, փառք իրեն։ Հրեաները ըսին. «46 տարուան մէջ շինուեցաւ այս տաճարը»։ Եւ գիտենք, որ հայրս կ'ըսէր, որ տաճարը կամ Երուսաղէմ քանի անգամ կործանուեր է։ Եւ նոյնիսկ վերջին ամիսներուն գտան ուրիշ հնութիւններ տակը, որ փորեցին Երուսաղէմի, այնչափ տաճարը փլաւ, նորէն շինեցին, Այս անգամ 46 տարուան մէջ շինուեցաւ այս տաճարը, եւ դուն երեք օրուան մէջ պիտի կանգնես զանիկա։ Բայց ինք իր մարմնին տաճարին համար կ'ըսէր։ Ուստի երբ ինք մեռելներէն յարութիւն առաւ, իր աշակերտները միտքերնին բերին այս բանը ըսած էր ու հաւատացին գիրքին եւ Յիսուսի ըսած խօսքին։ Անգամ մը եւս միտքերնին բերին։ Եւ Սուրբ Հոգին էր, որ շատ բաներ աշակերտներուն միտքը կը բերէր, որ Յիսուս ըսաւ։ Երբ որ գրեցին, Մատթէոսը, Յովհաննուն գրեց այս գիրքերը, Սուրբ Հոգին էր, որ յիշեցուց իրենց, որ մանրամասն գրեցին։ Չեմ գիտեր, որ երբ որ այն ատեն Յիսուսի հետ կը քալէին, արդեօք կ'առնէին նոթ, կը գրէին, որ այսօր գացինք այստեղը, այսօր։ Ես մօրաքոյր մը ունիմ, որ ճիշդ այդպէս ամէն բան կը սիրէ գրել։ Եւ երբ որ կը գրէին, այո, բայց Սուրբ Հոգին էր, որ շատ բաներ վերջը միտքերնին եկաւ։ Երբ որ յարութիւն առաւ Յիսուս, նոյնիսկ երբ որ Մարիամ ըսաւ, որ տեսայ, յարութիւն առաւ, վազեցին, որ արդեօք իրական է, բայց Յիսուս ըսեր էր իրենց. «Ես յարութիւն պիտի առնեմ եւ ձեզմէ առաջ Գալիլիա պիտի երթամ»։ Եւ երբ որ յարութիւն առաւ Յիսուս, հոն տեղ մը կ'ըսէ, որ օ, եւ տեսան եւ հաւատացին։ Շատ անգամ Սուրբ Հոգին է, որ մեզի կը յիշեցնէ Աստուծոյ խօսքը, եւ այդ վայրկեանին քեզի խօսք մը, բան մը, որ կարդացեր ես եւ կ'ըսես. «Օ, այո, Տէրը ըսաւ ինծի անիկա», եւ կը հաւատաս։ Սուրբ Հոգին մեզի կը յիշեցնէ, Սուրբ Հոգին մեզ կը շտկէ, Սուրբ Հոգին մեզ կ'առաջնորդէ, Սուրբ Հոգիին գործը մեր կեանքի մէջ ամէն օր պէտք ունինք։ Յիսուս ըսաւ. «Ես կ'երթամ, բայց ես որբեր պիտի չի ձգեմ, պիտի ղրկեմ իմ Սուրբ Հոգիս ձեզի, եւ անիկա ձեզի հետ պիտի ըլլայ յաւիտեան, եւ պիտի սորվեցնէ, պիտի մխիթարէ, պիտի առաջնորդէ»։ Սուրբ Հոգին էր, որ հոս յիշեցուց իրենց եւ հաւատացին Յիսուսի ըսած խօսքին։ Ու երբ Զատկի տօնին ատենը Երուսաղէմ էր, շատ մարդիկ անոր ըրած հրաշքները տեսնելով հաւատացին անոր անուանը։ Փառք իրեն, քանի որ երբ որ կը տեսնենք, երբ որ շատ անգամ, այո, Յիսուս ըսաւ. «Օրհնեալ են անոնք, որ չտեսնելով ինծի կը հաւատան», եւ անոնք մենք ենք, որ իրեն ապրած օրերը չի տեսանք, բայց կարդացինք եւ հաւատացինք, քանի որ գրեցին, Յովհաննէս գրեց, Մատթէոս գրեց, մենք տեսանք զինքը, Պետրոս գրեց, մենք այդ այլակերպութեան լերան վրայ մենք հոն էինք, լսեցինք ձայնը Աստուծոյ։ Ինչ զարմանալի բաներ, երբ որ կը կարդանք եւ կը հաւատանք, Տէրոջը հաւատքով կը մօտենանք, կը հաւատանք իրեն, այսպէս կ'ըլլայ։ Այս մարդիկ անոր հրաշքները տեսնելով հաւատացին անոր։ Բայց հոս մտիկ ըրէք, ինչ կ'ըսէ։ Բայց ինք Յիսուս իր անձը, 24-րդ համարը, անոնց չէր հաւատար, վասն զի ինք գիտէր ամէն մարդ։ Այո, հաւատացին, բայց զարմանալի բան մը կ'ըսէ, Յիսուս իրենց գիտէր ամէն մարդ, գիտէր իրենց մէջ ինչ կայ, ու պէտք չէ որ մէկը մարդու համար վկայութիւն տար իրեն, մէկը պէտք չունէր իրեն ըսելու, որ այսինչը ասանկ է, այնինչը անանկ է, անի անանկ կը խորհի, անի, քանի որ կ'ըսէ ինքը գիտէր թէ ինչ կայ մարդու ներսիդին։ Այսօր Տէրը գիտէ, քու եւ մէջս, իմ մէջս գիտէ ինչ կայ, գիտէ որ մենք իրեն կու գանք, գիտէ որ մենք հաւատքով կը մօտենանք, գիտէ որ մենք տկարութիւններ ունինք, գիտէ որ մենք շատ անգամ շատ բաներ իրեն չենք ուրախացներ։ Մենք ստեղծուած ենք Աստուծոյ ուրախութիւն բերելու, Աստուծոյ փառաբանութիւնով մօտենալու եւ փառաբանելու համար ստեղծուեր ենք մենք։ Եւ հոս կ'ըսէ, որ բայց Յիսուս գիտէր ամէն մարդու եղած բանը իրենց մէջ, եւ անոր համար մէկը պէտք չունէր իրեն վկայութիւն տալու մէկուն համար, եւ քանի որ կ'ըսէ Յիսուս գիտէր, ինքը անոնց չէր հաւատար, քանի որ մէկ անգամ իրեն այսպէս կը խօսէին. «Օ, դուն այսպէս ես», եւ վերջը յաջորդ անգամ զինքը Պետրոսի պէս, որ ուրացաւ իրեն։ Բայց Տէրը մեր վիճակներու մէջ մեզի կ'ուզէ, որ մենք իր խօսքը կարդանք, իր խօսքը մեր սրտերու մէջ դնենք, երբ որ խօսի մեզի։ Այո, անգամ եւս, ասիկա քանի որ երկրորդ գլխուն վերջաւորութիւնն է, անգամ եւս քաղուածք մը ընենք, որ ինչ որ Տէրը քեզի խօսի, հնազանդիր իրեն, եւ գիտնանք, որ այո, Տէրը գիտէ մեր մէջ եղածը, Տէրը գիտէ մենք որ հողէ շինուած ենք, բայց մեզ սիրեց, վասնզի Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, տուաւ Յիսուս, որ մեզի պէս մարդ ըլլայ, բայց Յիսուս մարդ էր եւ Աստուած էր։ Եւ Յիսուս ինչ որ Հայրը կ'ըսէր իրեն, անիկա կ'ընէր։ Եւ հոս իր առաջին հրաշքը ըրաւ, եւ շատեր հաւատացին իրեն, քանի որ ինքը Գալիլիայէն էր, ինքը Կափառնայումէն էր, Նազարէթի մէջ մեծցած էր, բայց հոն կ'ապրէր, իրենց այդ տեղերը կ'ապրէր։ Ուրեմն Յիսուսի գիտէին, ընտանիքը գիտէին, հրաւիրուած էին հարսնիքին, եւ ոչ չըսաւ, գնաց հարսնիքին։ Նոյն ատեն Յիսուս կը մտնէ մեր ուրախութեան մէջ, կը մտնէ, կ'ուզէ որ գիտնանք մեր սիրտերը երբ որ ուրախ են, ինքն ալ մեզի հետ կ'ուրախանայ։ Եւ նոյն ատեն Տէրը երբ որ խօսի մեզի, մենք հնազանդինք իրեն։ Այո, Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։ Աղօթենք։ Տէր, Տէր, քու խօսքդ զարմանալիօրէն կը խօսի մեզի։ Գիտեմ որ, Տէր, կարդացինք, գիտեմ որ որչափ աւելի կ'ուզես խօսիլ մեզի։ Երբ որ մեր մտքին մէջ այս խօսքերուն մասին կը խորհինք, բոլոր օրը կ'ըսէ, երանելի այն մարդը, որ ամբարիշտներուն խորհուրդի մէջ չի քալեր, մեղաւորներուն ճամբու մէջ չի կենար եւ ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր, հապա անոր հաճութիւնը քու օրէնքիդ մէջ է, եւ ցորեկ ու գիշեր քու օրէնքիդ վրայ կը մտածէ։ Տէր Յիսուս, օգնէ որ այս խօսքերդ մեր մէջ երթան ցորեկ ու գիշեր, քանի որ երբ որ մեր միտքերը քու վրայ դարձնենք, խաղաղութիւնդ կը զգանք, քու թեւերուդ տակ, Տէր, մեզ գտիր, ամէն ատեն քու ներկայութեանդ մէջ վազելով գանք եւ մեր սիրտերը բանանք քեզի, որպէսզի դուն լեցնես մեզի քու խօսքովդ։ Տէր Յիսուս, օրհնէ ամէն մէկ քոյր այս գիշեր, հոն, այո, հոս կէսօր է, աշխարհի ամէն կողմ ժամանակները տարբերութիւն չըներ, Տէր, բայց միասին, երբ որ կու գանք, դուն հոս ես օրհնելու, դուն հոս ես մեզ շտկելու, դուն հոս ես մեզի խօսելու եւ խօսէ, Տէր, քանզի քու ծառադ մտիկ կ'ընէ։ Կ'աղօթենք Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն։ Ամէն եւ ամէն։